Kuki ki demand India Leingakta Tanbiyu, rally da Athingba Pirakpa, Utong Ahobada Esing Heiba Tagani, Leingakta Minority Welfare Organization. Federation of Civil Society na lakliba Mars ki tang nipan da chatkadawriba santi ki pauzel puba khongsat amabu Kuki CSO kharana Athingba pigani haina media da phongdokhiba wafam adu laibak thibani haina Leingakta Minority Welfare Organization Manipur na cherol amaga loinana yaningdaba phongdokre hairi cherol adu da haibada lamdam asigi oiba santi ki rally bu Athingba Pirakpa haibasi Kuki CSO singna Utong Ahobada Esing Heiba Tagani rally adu soidana Manipur miyamga loinana lamdam asigi kachin koya sinba thungna naba thaurang tawduna laire Leingakta Minority Welfare Organization nasu hairiba rally adubu saugatpaga loinana makhoi gi thongmi singsu saruk yanaba sem saduna laire su hairi santi pamba amadi Manipur kaihaningdaba furup khudingmakki mioi singnasu asigumba santi gi rally asida saruk yafam thoi haina cherol asina phongdorakli cherol asina makha tarabada Federation of Civil Society na safongkiba numittagi ngasi fawba kanglup amakhaki thabak tawba udri tawsu tawkhide makha tana su tawrakloi haibagi thazaba Leingakta Minority Welfare Organization na laisu hairi Maitei amasung Kuki gi marakta pau phongnaba watpagi mihat mipun misi mina kaya thoklabasu hauji kanglup animakna penthokna duna yanaba puraktuna mahosagi fivam da hanjilaknaba honabada Federation of Civil Society na siliba santi gi rally adubu yaningdaba phongdoktuna Athingba Pirakpa haibasi Kuki sing peace pamdi lan khakta pamba furup amani haina miyamda uhalakpa haibasi laibak thibani haina hairi hauji furup ani gi lan asina micham miyamda achauba saitheng phangduna hauji phawbo mitlu pirang kangdana leli haibasi furup ani gi luchingba singna khangfam thoi maram aduna kanglup ani na wakhal taminaduna mahosagi punsida hanjilaknaba honafam thoi haibaga loinana Kuki singna taliba demand asi India Leingakta Tanbiyu madudi nattana mi halaga atopa furupta awaba pibana Kuki singi demand fangloi haiba wafam su cherol asina thamlakli